La cámara tiembla al ritmo de los truenos mientras enfoca a Vegeta, completamente empapado, sus músculos tensos y brillando bajo la lluvia. Sostiene una colosal pesa Saiyajin de metal negro, con inscripciones alienígenas y marcas de batalla. Cada gota que cae sobre ella se evapora al contacto. En el cielo, los rayos trazan líneas de poder que parecen responder a su aura. En primera persona, vemos sus manos cerrarse sobre la barra. Vegeta gruñe con furia contenida y levanta el peso por encima de su cabeza. El suelo retumba con cada repetición y la cámara vibra con la onda expansiva. Sus venas se marcan y el metal chispea como si canalizara la tormenta misma. Esto es lo que se necesita para superar a un dios, grita con voz rasposa, mirando brevemente a cámara con una intensidad salvaje. El trueno lo interrumpe, pero él no se detiene. Cada alzada es una declaración de guerra, cada gota de lluvia un desafío aceptado.